Hello, ka insung mite ho, amasan Thadou Kuki Motivation Story ngaikhom dinga hung kigo jouse, nabonchauvin kahin lemcheh uvin ahi. Mihem hinkho hin lungha gel kiti hi mihem atamjo hin ana kinei jin ahi. Hijeh a chun mihem in hiche lungha gel kiti hi inatpi uvin, igentheipi lheh jiuvin ahi. Hijeh a chun kasopite ho, tuni khophat in hiche ho jouse chu hiche thusim hi nana ngai a ahile bei jeng ding ahitai. Hijeh a chun kasopite ho, hiche thusim ihin sei diu hi apatna kona ajona gei nana ngai a ahile, silha a pai, ponse kipai mang banga mang jeng ding ahitai. Masang lai peh khat ahin, khosung khat ahin, gollhang khangdong khat hi ana um in ahi. Amapa hin phat chesa ho gelna le aloi le gol cheng toh akihoukhelna ho agel agel jing jin, sun nilhum jan khovah in hiche ho thucheng bou chu alhoh in acheng jingin, alungin acheng jing jing jin ahi. Chule thilsoh ho jal a chun Pathen ana taitom jingin, Pathen komin ana kiphin jing jingin, akihoukhelpi ho chungin phulah ding jeng bou ana gel jing jin ahi. Lung agel jing jeh chun anatoh ding ho jong asuboi leu jeng jin, aloi le gol lah in jong dei bangin ana lha jou ji tapon. Hijeh chun amapa chu mun thip lah lah in bou ana um jin, alung ana gel, ana gel jing jin ahi. Amapa kisinsah umchan ho chu aloi khat pa hin ahin mudoh tan, hitin aseipeh tan ahi. Hiche khopam a khun thempu kiti khat hi aumin, ama koma khun che le chun, aman nalunggel, nagentheipi ho jouse aman nasuhbeipeh ding ahitai, tin aseipeh tan ahi. Chuin khangdong chapangpa jong thempupa komin ache tan, thempupa komin thil umdan jouse aseipeh tan ahi. He pu, kei hi hiti ti kahi, kalung kagel, kagel jing jin, kanatpi, kanatpi jing jin, kalung kagel, kagel jing ji jeh in, kaloi le kagol lah in jong kalha thei ji pon, mi lah in jong kaum thei ji pon, kanatpi, kanatpi jing jin, kagentheipi lheh jing jin ahi. Hijeh chun he pu, nangin damna thei, hiche kanatna suhmang thei chu nanei a ahile, lungset tah in, tin thempupa komin ataotho jing tan ahi. Thempupan gollhang chapangpa thusei jouse, aboina le hahsatna jouse aseipeh jou jouvin, thipbeh chan atouna a konin ama jong akipatdoh in, insung lang khat chu agajon pai jing tan ahi. Thempupa thipbeh cha adindoh jenga insung lang ajot jeng chu gollhang chapangpa chun adatmo lheh in, alung adong lheh in ahi. Hinlah ima seilouvin atouna ngai ngai a chun gollhang khangdong chapangpa chu atou jom jingin ahi. Phat chomkhat jouva hin insung langa kona chun bottle haithei khat hi thempupan ahin choidoh in, gollhang chapangpa lam chu ahin jonphei tan ahi. Thempupa ahung naiyin chapangpa komin ahung ding tan. Thempupan gollhang chapangpa chu hitin ahin dong tan. Hichea kachoi hi seitemin, kg ijat hinte nati am? Tin adong tan. Chapangpan, adihchet vang seithei ponge, hinlah hiche glass hi a kg lhom lheh inte, tin aseipeh tan ahi. Thempupan ahin dong jom kit tan. Hiche kathil dop hi phat chomcha khat dom leng, i kati ding ham, iti ding ham? Gollhang chapangpan, ima jong ti ponte. Ahile, hiche kathil choi hi konta khat dom leng, iti ding ham? Tin adong kit tan. Khut hung kham tante, tin chapangpan adonbut in, thempupan asei jom kit in, ahile apha e, ahi kitna ahile, hiche hi sun lhum keijin hiti hin dom dom jeng leng, i ati dem, tin ahin dong ngal kit tan ahi. Chapangpan, ahin seijom kit in, nakhut jouse kithing intin, nakhut jouse chu kham lheh ding, natha bei jeng ding ahitai, tin gollhang chapang pan ahin donbut kit in. Thempu pan ahin donbut in, apha e, kipa aum lheh e, ahin tin ahi. Thempu pan, ahile, sun nilhum keija hiche kahin dop le kei kakhop seh tan, hiche kathil dop hi a kg hi gih chom be am, tin adong tan ahi. Chapang pan, agih chom be poi, tin ahin donbut kit in. Thempu pan gollhang chapang pa adong jom kit in, ahi ahile, hiche katha le kajung, ahilou le kakhut le kakeng a-olna dinga chu ipi kabol ding ham, tin adong tan ahi. Chuin gollhang chapang pan ahin donbut kit in, hiche nakhut le nakeng, natha ho alhahsamna, nakhopna jouse aphat theina dinga chu hiche glass a nathil choi chu tola nakoi lhah ding ahi. Teng chule bou, nakhopna jouse, nathacholna jouse chu hung kile ding ahi, tin adonbut tan ahi. Achu phat in thempu pan ahin donbut paijin, apha e, nasei dih lheh e, hiti chu hiding ahi. Einin hai khat a thil amasa a chomkhat ahin dop pet na chun ima atipoi. Abanin konta khat hin dop kit na chun themcha khat itahsan khopna anei je. Hiche tobang chun nalungsunga thil um khat chu phat chomcha khat nagel a ahile ima tilou ding ahi. Abanin konta khat gel jongle chun themcha khat bou nalungchang na ding ahi. Chule sun nilhum keija thil kahin dop ma, katahsa pumpin akhop ma kachol jeng banga chun, thil khat jong chu ilungsunga um chu igel igel a, sun nilhum keija igel tenga ahile, ilungchangin athoh jou ji pon, apo jou ji pon, athoh jou ji pon, hiche ilunggel pa chun kokhuh geija eipuilut thei ahi, atipeh tan ahi. Chuin thempu pan gollhang chapang pa lang ahin ven, hitin ahin seipeh tan ahi. Nahinkho a thupi pen ding chu ahi ahile, nathilbol khel jouse nakigel doh ding chu ahi. Hiche sanga thupi pen chu ahung hi kit na ahile, hiche nathilbol khel, achesa nabol khel ho jouse, nalung nagel nagel jouse ho a kona chu kihilna a nanei a, malam nano ding chu athupi pen ahi. Nangin thil khat nagel gel chun, hiche glass tobanga chu, hiche jong chun nahinkho a natna eipe jiuvin ahi. Hiche thusima kona kihilna thei ihin mudoh u chu ahi ahile, nangho kilah dan jong chu tamtah ana um nan tin, hijongle tuni kho phat na eihon ina sei nom u, ihin lahdoh nom pen tah u chu ahi ahile, eiho hi tahsan chate, Pathen chate ihiuvin, Christian te ihiuvin, hijeh a chu hiche thusim toh kitoh a chun eiho jong thil chesa ho ahilouva ahile, insah inlhang sopi u le nao toh kilungnop mona, kihou ngei mona ho hi ilungsung uva hin acheng jing jeng jin ahi. Hiche ho jouse hi thusima ihin mu bang bang uva chun itahsau suhat mo le malama eichalsah mo le ahilouva ahile i Christian hinkho sumah thah dinga hung kigo ngen ahiuvin ahi. Hijeh a chun kasopi u le naote ho, eiho Bible in jong asei ma bangin, nalunghan nau chu nisa lut lhum khumsah hih uvin, ati ma bangin, eihon jong hiche ho jouse jong chu igel gel talou diu, malam hinkho a joh ipi bol leng phachom ding ham ti joh hi ikigel uva hinkho ipui diu chu, hiche thusima kona chu moral hoitah eipeh u ahi ti chu ihin seidoh kit u ahi. Thusim apatna kona ajona gei hin ngai jouse chunga kipa thu sim joulou kahin phongin ahi. Thusim ngei ngei ihin ngai kit kahseuvin, nabonchauvin, nadam selsel tauvin.